Pepito. See the crane? Yeah. Just there is the beach. Yeah. And then the beach goes on the other side of that mountain all the way and then it comes again there. And I walk all the way there. Huh? Yeah, this is absolutely fabulous. Very good. O roba di pesce. La sera che c'è stato mamma ti ha messo sto Sempre siamo a mare. Ma siamo più. Mamma mia Andrea, ti amo tantissimo. Buongiorno. Ti ricordi? È aperto. Buongiorno.